អ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់ Facebook Insight ដែរឬទេ Facebook Insight គឺជាបណ្ដុំព័ត៌មានជាបណ្ដុំទិន្នន័យទាំងអស់ជុំវិញ Facebook របស់យើងអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅផ្នែកខាងលើនៃ Facebook ហើយចុចទៅលើពាក្យថា Insight នៅក្នុងនោះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងបានឃើញព័ត៌មានជាច្រើនដែល Facebook បានបង្កើតឲ្យសម្រាប់ Page នីមួយនីមួយនៅលើប៊ូតុង Overview នោះគឺមានទិន្នន័យសំខាន់សំខាន់ដែល Facebook ធ្វើការសរុបឲ្យនៅក្នុង Page របស់អ្នកនៅកន្លែង Page Summary នោះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចជ្រើសរើសមើលបានថាចង់មើលព័ត៌មានតាក់ទងជាមួយនឹងថ្ងៃនឹងចាម្សិលមិញឬក៏7ថ្ងៃមុនឬក៏28ថ្ងៃមុនមានន័យថាមួយខែមុនចាតើ Facebook របស់យើងនឹងមានស្ថានភាពយ៉ាងម៉េចដែរមានគេ Like ប្រមាណមានគេ Engage ជាមួយយើងប្រមាណហ្នឹងគឺវាធ្វើការ Summary ដាក់នៅក្នុងហ្នឹងឲ្យយើងមើលបានទាំងអស់បើសិនជាយើងចង់មើលព័ត៌មានតាក់ទងជាមួយនឹងអ្នកណាទៅដែលគាត់បាន Like ឬក៏ Follow Page របស់យើងហ្នឹងគឺយើងចូលមកកន្លែងមួយដែលដាក់ថា People អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចូលមកដល់កន្លែងហ្នឹងគឺយើងនឹងមើលដឹងថាតើមានមនុស្សស្រីប្រមាណអ្នកឬក៏មនុស្សប្រុសប្រមាណអ្នកដែលបាន Like Page របស់យើងហើយតើខ្ទង់អាយុរបស់ពួកគាត់ដែរជាអ្នក Like ហ្នឹងភាគច្រើនគឺស្ថិតនៅក្នុងខ្ទង់អាយុមួយណាហើយផ្នែកខាងក្រោមគឺយើងអាចមើលដឹងថាតើអ្នកដែល Like Page របស់យើងនឹងគាត់រស់នៅក្នុងប្រទេសណាចាគាត់រស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាឬក៏នៅប្រទេសណាផ្សេងនឹងគឺវាមានធ្វើការដាក់បង្ហាញយើងនៅក្នុងតារាងខាងក្រោមនឹងហើយចំពោះទីក្រុងវិញក៏វាអាចធ្វើការបែងចែកដូចជាមាននៅភ្នំពេញមានប្រមាណចាអ្នកដែលរស់នៅក្នុងខេត្តកណ្ដាលសៀមរាបឬក៏អីចឹងគឺវាធ្វើការកំណត់ឲ្យយើងដែលយើងអាចមើលដឹងបានថាតើ Audience របស់យើងនឹងគាត់មកពីកន្លែងណាខ្លះដោយសារនៅក្នុង Facebook Insight នឹងគឺវាមានព័ត៌មានជាច្រើនដូច្នេះការដែលយើងចេះមើលព័ត៌មានចេញពី Facebook Insight នឹងគឺវាអាចជួយយើងបានច្រើននៅក្នុងការដែលយើងដឹងថាតើយើងគួរធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅជាមួយនឹង Facebook Page របស់យើងសំខាន់ដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលយើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹង Boosting ចា៎តើយើងគួរតែកំណត់ថាយើងគួរតែចង់ឲ្យ Page របស់យើងនឹងព័ត៌មានរបស់យើងនឹងបានទៅដល់អតិថិជនរបស់យើងនឹងកម្រិតណាអញ្ចឹងក្នុងនោះយើងប្រហែលជាអាចមើល Insight ថាតើភាគច្រើនអតិថិជនរបស់យើងនឹងខ្ទង់អាយុប្រហែលប្រមាណស្រីឬក៏ប្រុសហើយគាត់មកពីតំបន់ណាដែរអញ្ចឹងវាងាយស្រួលក្នុងការធ្វើឲ្យយើងនឹងធ្វើការសម្រេចចិត្តនឹងការថាកំណត់អតិថិជនឬក៏កំណត់ Audience របស់យើងនឹងនៅពេលដែលយើងធ្វើការ Boosting ជាការលើកទឹកចិត្តបើសិនជាមានពេលអាចថានៅក្នុងមួយសប្តាហ៍អាចចូលមើលទៅក្នុងFacebook Insight នឹងម្ដងចាំបើថិនធ្វើបានញឹកញាប់ជាងនឹងទៀតក៏កាន់តែល្អប្រសើរដើម្បីយើងដឹងថាតើ Page របស់យើងនឹងគឺមានដំណើរការយ៉ាងណាដែរហើយយើងដឹងថាតើយើងគួរតែធ្វើអ្វីបន្ថែមទៀតដើម្បីធ្វើឲ្យ Facebook របស់យើងនឹងអាចដំណើរការបានល្អជាងមុននិងមានអ្នកដែលចូលរួម Engage ជាមួយយើងនឹងបានច្រើនជាងមុនពេលនេះគឺយើងនិយាយអំពី Boost ចាជាទូទៅ Boost គឺមានន័យថាគឺយើងធ្វើការចំណាយលុយដើម្បីធ្វើឲ្យមេតិការបស់យើងនឹងគឺបានរីកទៅដល់មនុស្សជាច្រើនចា Boost នឹងគឺយើងអាចទៅដល់មនុស្សជាច្រើនបានឃើញតាមកម្រិតណានឹងគឺអាស្រ័យទៅលើទំហំទឹកលុយដែលយើងបានដាក់នៅក្នុង Boosting នឹងមានមតិយល់ច្រឡំជាច្រើនគឺគាត់គិតថានៅពេលដែលគាត់ធ្វើ Facebook Page គឺគាត់ត្រូវតែ Boost បើមិនអញ្ចឹងទេ Page របស់គាត់គឺអត់ដើរទេចាអញ្ចឹងចំពោះកន្លែងហ្នឹងមិនមែនជាការប៉ັດទេបើសិនជាយើងធ្វើការបង្កើតមេតិកាហើយយើងធ្វើការប៉ុសមួយថ្ងៃប្រហែលដងក៏បានដែរអាហ្នឹងគឺអត់មានអស់លុយទេចាគឺ free ចាហើយអ្វីដែលសំខាន់តើតើមានគេមើលឃើញដែរឬក៏អត់ទេចាមានគេមាន engagement ជាមួយយើងច្រើនឬក៏អត់ទេហ្នឹងគឺអាស្រ័យទៅលើមេតិការបស់យើងអញ្ចឹងហើយបានជាយើងជជែកនៅក្នុងវីដេអូមុនហ្នឹងគឺយើងចង់ធ្វើមេតិការបស់យើងនឹងបែបណាដើម្បីឲ្យមានភាពតាក់ទាញការសរសេរ caption នឹងបែបណាដើម្បីធ្វើឲ្យអ្នកមើលនឹងគឺគាត់អាចចាប់ផ្ដើមចូលរួមជាមួយនឹងយើងបានដើម្បីមានជា engagement ចា៎ប៉ុន្តែបើសិនជាថ្ងៃនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រេចចិត្តថាខ្ញុំចង់ boost ដើម្បីធ្វើឲ្យព័ត៌មានឬក៏ផលិតផលដែលយើងចង់ផ្សព្វផ្សាយនឹងត្រូវបានគេស្គាល់ច្រើនជាងមុនហើយលឿន boost អាចជាជម្រើសមួយ boosting គឺមានច្រើនប្រភេទដូចជា boost page មានន័យថាធ្វើឲ្យគេនឹង like page នឹងបានច្រើនជាងមុនឬក៏ boost post មានន័យថាធ្វើឲ្យ post មួយនឹងដែលយើងនិយាយអំពីផលិតផលឬសេវាកម្មមួយណាជាក់លាក់នឹងត្រូវបានគេដឹងច្រើនជាងមុនចាឬក៏មួយទៀតនឹងគឺយើង boost ទៅលើ promote location ឧបមាថាបើសិនជាថ្ងៃនេះយើងបើកហាងថ្មីមួយនៅជិតអូឡ িম্প ិកហើយយើងចង់ឲ្យគេស្គាល់ទីតាំងមួយនឹងអញ្ចឹងគឺយើងអាច promote location បានបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ boost តើគួរតែត្រូវពិចារណានៅលើចំណុចអ្វីខ្លះចាទី1សូមជ្រើសរើសយកប្រភេទមេតិកាមួយណាដែលយើងគិតថាមានភាពតាក់ទាញឧបមាបើសិនជាយើងចង់ boost post គួរតែជ្រើសរើសថា post មួយណាដែលមាន photo ល្អមើលទៅគួរឲ្យតាក់ទាញនឹងដើម្បី boost ចាអញ្ចឹងឱកាសនៅក្នុងការដែលមានគេ engage ជាមួយនឹង boost post របស់យើងនឹងគឺអាចច្រើនព្រោះដោយសាររូបភាពនឹងគឺវាមានភាពតាក់ទាញចំណុចសំខាន់មួយទៀតនឹងគឺនៅពេលដែលយើងចុច boost នឹងចាសូមធ្វើការជ្រើសរើសកំណត់នៅ target audience របស់យើងនៅក្នុងនោះបើសិនជាយើងអត់ធ្វើការដូរទេគឺ Facebook នឹងកំណត់ឲ្យយើងតែម្ដងឧបមាដូចជាអាយុ8-10ឆ្នាំរហូតដល់អាយុ65ឆ្នាំអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់ធ្វើការកំណត់ដោយខ្លួនឯងទេគឺច្បាស់ជាទៅជា18នឹងចន្លោះពី18នឹងទៅ65ឆ្នាំហ្នឹងហើយប៉ុន្តែ
bà sân chỉ Obama thay nè tặng ngọc nến lụa phật tập pho rưỡi co sự và cắm nưng tặng đó mình nuôi mùi crom chè lẹ Obama thay dương lụa sản phẩm tại dụ bộ vậy thì chấm dương cua tại chơi rơi ở dụ chè lọp pi đôi chia đập ram chấm tới lột đom ở phây ram chấm rưỡi co sam sập chấm chả sải tới lơ odin chả sải đập bọn nè tặng ngọc nè chả chấm complex thôi cá chơi rơi ở dụ chả hai mối tiết cứ dương tới cầm nọt phết chả tớ dương chẳng buộc tớ mình nuôi pro rưỡi co mình nuôi sải crop ở chi và cam tặng ngõ mình có thay dương tới buộc tới tặng pi thì Obama thay bà sân chỉ dương lụa cương sầm áng sầm rập nề rì chẳng thọ mà đá cứ dương chọn bù bò mía nâng đầm bay rì tại đó mình được sậy đôi chân xong chân ra vô mình được sậy và tay bà sân dương cái tay ok dương miên chi sẹo và cam sầm rập mình được tu tới đôi chỉ phô chỉ nỉ than đi có hàng cà phê chẳng đây mình được tu tới ai trẻ thì chốt chẳng dương ai buộc tặng chân ra vô tha tặng pro tặng sậy có bạn này chả hay ở trong nội mối tiếc cứ tẹt tung cho mình nâng location chả ti tăng nơi không đầm bắn đại dương trong ao buộc nâng tận đỏ bà sân chỉ dương ắt thôi cá chơi rơi tế Obama thay dương đã tha Campuchia chẳng bên này tha nó bên dương buộc tới nó cứ ắt tận đỏ nét đại pra Facebook nâng nới không sọc mai dương tặng buộc tại mà đòn bàn tay bà sân chỉ Obama tha sự và cam bỏ dương nâng miền phía chạy lẹ dương thôi nới đầm bắn nam mùi chạy lẹ Obama tha sự và cam bỏ dương nâng cứ dương lụa sầm rập tại Tikong Phnom Penh để đôi chân ấy mẹ tặng ngọc này ai chơi rơi đã thay vô trăm Phnom Penh chả hai bà sẽ chỉ dương chẳng thổi tôi trên đường tiết Obama thay location nâng nơi nóng băng kiện còn chẳng chương ai quay vô tại băng kiện còn bàn chẳng miền đây tha nơi bây để dương buộc tới nâng cứ nẹt đại ai từ tour qua miền bán nâng cứ nẹt đại nơi nóng đồng bọn băng kiện còn nâng hay cái viên cầm nọ tới ta mà được pro rồi cầm được sấy đại dương ban cầm nọ nơi nóng nâng chả chẳng chậm lại tặng ngọc này cứ chia chậm lại chậm khăn rương mũi tiết đại dương cua cầm nọ đáy cứ tẹt tuôn cho mình nâng ạt tại chợ rắc nâng chầm nòng chầm nồi chất rồi bỏ nẹt đại dương trắng ao bò rồi miếng nâng tẹt đỏ kì chả thôi mà đá cứ dương ai thưa ca cho ra bàn bảo sân thì dương ở ban cầm nọ té dương còn lại ban cầm nọ thà ok khi nhắm trong buộc tẹt đỏ mình được đại miếng này dụ pi đập bảy tẹt đỏ sam sập chầm hai chi mình được sậy tại dương ở ban cầm nọ chầm nòng chầm nồi chất đình trắng bò rồi bỏ dương nâng cứ nâng tẹt đỏ nẹt đại nơi không ai dụ bắn nâng hay nâng cầm nâng tại mà đòn và tại bản thân dương ban cầm nọ thà đôi sa sự và cam bỏ nhóm nâng cứ chía nhóm lụa sầm liệm bẹ cha nhóm lụa cả nát nhóm lụa cả ai được anh chăng chăng à tiện chọn bỏ nhóm phía trên chỉ mình được sậy chả chăng nơi bây để nhóm cầm nọ thà chỉ mình được sậy tiết hai nhóm đã thà chầm nòng chầm nồi chặt rồi bỏ quạt nâng cứ quạt chơi chặt fashion chả quạt chơi chặt beauty chả rồi quạt đó mình lifestyle được anh chăng tới chăng nơi bây dương cầm nọ chăng tới Facebook nâng cứ nâng bình chun bò rồi miền nâng nó bị dựng buộc tới nâng cứ tới đó nét đại miên trong nòng trong nối chất bẹp nâng chẳng ở các nơi không ca đại thưa ao mê tê ca là bò dương nâng đại dương ban buộc tới nâng tới đó là tệ chun chạy sai bò dương nâng cứ miên chả ăn chuyện mồn trong nói bình to tiêu số tha tai dương cua tại buộc phần màn lôi phần màn chả chẳng nơi không nâng ca cầm nọ thay dương vô lôi phần màn nâng cứ ở sai tới lớn thôn thiên đại dương miền chả bàn tay ở nơi không nâng Facebook đồng ra gọi dương chấm nải lối nâng dạng tích bằng phật nâng mình tham mùi đờ lá nơi không mùi thay chả cá bố cứ ăn miên vô tờ sáp xanh kia nè khác còn ai tham chấm nải đập đờ lá nơi không mặt thay rồi còn nè khác tiếp cứ còn chấm nải đập đờ lá bàn tay xong rồi bây giờ đập thay chả chẳng cá bố nâng chả ai thưa cá chơi rồi bán hay ai lực tất chặt ao thưa cá tay mơ xanh xanh kia bán đập bây giờ mơ thật tao mùi nà tới bên miền tập hiệp trên kế xong rồi cá bố sẽ bỏ dường chả đập bây bố bán nâng cứ dân tây miền ở cái thà cá bằng lối tạm internet đôi chân ấy dương ăn miên chỉ visa card đi coi dương miên chỉ mastercard bà sân không cần ở đây nè tại các nhà miền tây trả lương tất cả ao tây chuột cho mình đằng hang từ này kia đầm bay bằng cát mùi chân sờ máu bên chạy tôi cho mình đằng cát bù phó ở bên đây dương cua tại đằng nắng mình mén miền tây thác cúp bay bên đây dương tây tại buộc rồi hồn tây trả dương buộc nó bên đây dương cát tha về chạm bát hai dương miền thái bị cá cúp rót nơi không cá bù trả chậm nói mùi tiệt nắng trả complex với cá chơi rất nâng cùng nát trả tăng ở dụ tăng ti tăng tăng pet trả nâng ở chậm nói chất rồi bọn này để dương chọn bù nâng tư tám prophet và cam rưỡi coi chi và cam rồi bao dương đại ban đặt bầm rái ở tiệm thị trường rồi bao dương.